Pamiarsa, para angga pariwisata rauh mangkin sida nglimbak, santukan sampun wénten pesenan saking wisatawan, yadiastun nénten akéh. Kawijakan penedunan pawatesan PPKM kasanggra becik, sajeroning nyokong tur nangiang pariwisata antuk setata negepin protokol kesehatan. Kewijakan pemerintah pusat malarapan penedunan pawatesan PPKM ring Provinsi Bali raris mungkah penerbangan internasional kasanggra becik para angga pariwisata. Yadiastun durung wénten turis asing sané malancaran ka Bali, nanging kawéntenan wisatawan domestik kantun ngwantu panglimbakang pariwisata. Parindikan inucap kabaosang olih silih tunggil pangelola objek wisata alam ring Kabupaten Bangli, Ketut Suwarno. Dané maosang daweg tedunnyané pawatesan level PPKM Provinsi Bali nuju level kalih, pangrauh wisatawan sampun wénten sané mesen wiadin mataken ring online saking wisatawan. Taler daweg kamungkahnyané penerbangan internasional ring galahé lintang, pangrauh sampun sayan ageng, sané akéhan rauh saking wisatawan domestik. Ketut Suwarno sané pinaka pangelola bumi perkemahan Bali Woso Upadesa ring Kecamatan Pengotan, Bangli, taler ngicén apresiasi majeng kawijakan pemerintah inucap malarapan negepin becik protokol kesehatan ring objek wisata sané kelola ipun tur ngajangkepin sertifikasi CASE saking pemerintah. Ada langsung bookingan dari pihak Jakarta, beberapa juga dari memang pelanggan-pelanggan kami yang terdahulu sudah mulai menanyakan dan bahkan ada yang sudah memang udah jadi. Jadi untuk kegiatan bulan November ini yang sudah deal itu kami dari Jakarta ada dua grup. Dan bahkan nanti di Januari kami sudah ada juga komunitas mahasiswa untuk berkegiatan juga. Jadi udah banyak lah. Tapi sekarang kita tinggal nunggu, mudah-mudahan tidak terjadi gelombang ketiga lah yang terlalu ini. Ngeninin méwahnyané nagingin prasarat antuk liburan ka Bali, Ketut Suwarno maosang akéh nampenin pitakén saking wisatawan asing wiadin domestik, nanging ketah saking samian sampun ngledangan indik prasarat inucap. Riasa, Bali TV.